sit all alone and cry. Well, it's over, I know it, but I can't let go. I'm like a fish out of water, cat in the tree. You don't even wanna talk to me. Well, it's over, I know it, but I can't let go. He won't take me back when I come around. He says he's sorry, then he puts me out. I got a big chain around my neck and I'm broke down like a train wreck. Well, it's over, I know it, but I can't let go. Say I got a candle that burns so bright in my window every night. Well, it's over, I know it, but I can't let go. Well, you don't like to see me standing around, feel like I've been shot and didn't fall down. Well, it's over, I know it, but I can't let go. He won't take me back when I come around. Says he's sorry, then he puts me out. I got a big chain around my neck and I'm broke down like a train wreck. Well, it's over, I know it, but I can't let go. Let go. Well, you turn off the trouble like you turn off a light. You went off and left me and it just ain't right. It's over, I know it, but I can't let go. Yeah, it comes round every corner, something I see brings it right back like it used to be. Well, it's over, I know it, but I can't let go. He won't take me back when I come around. Says he's sorry, then he puts me out. I got a big chain around my neck and I'm broke down like a train wreck. Well, it's over, I know it, but I can't let go. Well, he won't take me back when I come around. Says he's sorry, then he puts me out. I got a big chain around my neck and I'm broke down like a train wreck. Well, it's over, I know it, but I can't let go. Yes, it's over, but I can't let go. Well, it's over, I know it, but I can't let go. Bonjour tout le monde, Stéphane Beauchamp, j'espère que vous allez bien. On fait une danse qui s'appelle Trainwreck. Alors, c'est une chorégraphie de Niels Poulsen. Alors, c'est une danse qui a 48 ans, qu'on fait sur 2 murs de niveau intermédiaire, puis il y a une transition qu'on va faire à 3 reprises dans la danse. Alors, on débute avec la première partie, pied droit en avant, 1, ensemble, on fait un stomp, 2, on va pointer à droite, 3, on ramène ensemble en pivotant quart de tour, 4, on pointe à gauche, 5, on ramène ensemble, 6, et on fait talon en avant et on fait un crochet pour faire le 7-8. Alors, si on reprend ça, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Deuxième partie, en avant, piqué pied gauche, on recule pied gauche, kick et on fait un lock step, vite, vite, lent. Okay? Donc, un peu comme un rythme de mambo. Okay? Mais si on le compte, ça fait 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, retenu à 8. Alors, si on refait du début, pied droit, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Rendu ici, on fait un pas de mambo en arrière et on va tourner un demi-tour à droite. Donc, on fait en arrière, sur place, en arrière, demi-tour à droite. On recule le pied droit en arrière, sur place, côté. Donc, seulement quart de tour à gauche pour la troisième partie. Alors, si on recommence le pied en arrière, ça fait vite, vite, lent en arrière, vite, vite, lent. Rendu ici, on fait encore des pas de mambo. On va en arrière, pied gauche, en arrière, sur place, côté, pied droit,
en arrière, sur place, côté. Alors, si on le refait du début, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, retenu 8. 1, 2, 3, retenu 4, 5, 6, 7, retenu 8. 1, 2, 3, retenu 4, 5, 6, 7, retenu 8. Après ça, on va croiser en arrière, mais ça va être plus facile de me suivre sur le mur avant, là. Admettons qu'on fait seulement la dernière partie, là, la quatrième, donc ça fait lent en arrière, vite, vite, lent. Et rendu ici, ce qu'on fait, on fait un grapevine. On va croiser en arrière, croiser côté en avant. On fait éventail, croiser en avant, côté en arrière, puis on fait encore l'éventail. Alors, si on refait du début, on va le faire sur le mur opposé pour la cinquième partie, là. Alors, on le refait encore. 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 retenus. Vite, vite, lent. Et vite, quart de tour. Lent cinquième. Vite, vite, lent cinquième. Vite, vite, lent grapevine. Vite, vite, lent éventail. Vite, vite, lent éventail. Rendu ici, ce qu'on va faire, on va partir avec le pied gauche. Ça va être plus facile de le faire sur le mur en avant, là. On fait croise en arrière, côté en avant, retenu. Et rendu ici, on va balancer en avant et en arrière 5, 6, 7, 8. Alors, si on le compte, ça fait 1, 2, 3, retenu 4, 5, 6, 7, 8. Moi, je préfère dire vite, vite, lent. Donc, vite, vite, lent. 5, 6, 7, 8. Et on repart du début. Après ça, sur le deuxième mur. OK? Alors, on le refait au complet. 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vite, vite, demi-tour. Vite, vite, quart de tour. 2 cinquièmes. Vite, vite, l'an cinquième. Vite, vite, l'an grapevine. Vite, vite, l'an éventail. Grapevine. Vite, l'an éventail. Grapevine. Vite, l'an balance. 5, 6, 7, 8. Et on repartirait du début normalement s'il n'y avait pas de transition. Mais il y a une transition à la fin du premier mur, à la fin du troisième mur et à la fin du septième mur, toujours face au mur arrière. Alors, ce qu'on fait, on fait ce qu'on appelle un heel grind. Avec le talon, on va en avant et on pivote et on va de côté avec le pied gauche. Donc, on pivote côté pied gauche, on va en arrière sur place. Vite, vite. On va talon, on pivote, on fait un pas de côté pied gauche, en arrière sur place. Alors, si on refait seulement cette partie-là, peut-être que je pourrais la faire sur le mur avant. OK? 7, 8, ça fait 1, 2 en arrière, 3, 4, 5, 6 en arrière, 7, 8. Alors, on refait juste le heel grind, 6 sur le mur arrière, 7, 8. 1, 2 en arrière, 3, 4, même chose, 5, 6 en arrière, 7, 8. Et rendu ici, toujours dans la transition, on fait un lockstep. Vite, vite, lent. Demi-tour à droite. Vite, vite, lent. On va en avant. OK? Et rendu ici, on recommence dans le fond sur le deuxième mur en arrière. Donc, 1, 2, on pointe. OK? Donc, les mêmes pas. OK? Alors, c'est pas évident. C'est à force de la faire. Et pour la finale, dans le fond, on va jusqu'au grapevine. Vite, vite, lent grapevine. Vite, vite, lent. Et on va en avant, lent. Pour la finale. OK? Alors, merci beaucoup et bonne danse. Hey guys, this dance is called Train Wreck. It's choreographed by Niels Poulsen. It's a 48 count, 2-wall, high improver level line dance. So there's a tag at the end of wall 1, wall 3, and also wall 7. So let's start with section 1. We go forward with the right foot. 1, we bring the left foot together. We do a stomp, and then we point on the side with the right foot. And as we bring the right foot together, we do a quarter right turn pivot on the left foot. So together, okay? Then we point on the side with the left. We bring the left together, and we put our right heel forward, and we do a hook. So let's do only these particular steps. Section 1 with the counts. 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Section 2, we go forward with the right foot, so forward. We touch behind with the left. We go back with the left, and we do a forward kick with the right foot.
and then we follow that with a lock step. So back, lock, back, and we hold for the 8 count, okay? So let's do section 2 with the counts. 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So we hold at 8, okay? So let's do section 1 and section 2. 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Section 3, we do a back mambo, and we'll do a half right turn pivot. So we go back, recover. We go back, half right turn pivot, and we do one more back mambo, but we'll do only a quarter turn to the left as we go sideways with the right foot. So we go back, recover, we go side with the right, quarter turn to the left, okay? So let's do only section 3 with the counts. 7, 8. 1, 2, 3, hold. 5, 6, 7, hold, okay? So section 4, we're facing 6 o'clock, but it will be easier for you guys if I do it facing 12 o'clock. So we rock back with the left foot. So back, recover, side. Same steps starting with the right foot. Back, recover, side. Okay? So that's section 4. Section 5, with the left foot, we go back, cross, side, cross, and we sweep with the right foot. And then we do a weave to the left. So cross, back, cross, and we do a sweep with the left. Okay, so let's do section 4 and section 5. So we rock back with the left foot. 7, 8. 1, 2, 3. Hold. 5, 6, 7. Hold. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Section 6, the last section. So we go behind with the left foot. So behind, side, forward. And then we'll do the rocking chair. So we go forward, recover, back, recover with the right foot. Okay? So let's do only section 6, 7, 8. 1, 2, 3, hold. 5, 6, 7, 8. Okay, so let's do all the sections. But as I said, the last 3 sections will be facing 6 o'clock when we do wall 1. Okay, so we start from the top. Right foot, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, sweep. 5, 6, 7, sweep. 1, 2, 3, hold. 5, 6, 7, 8. And then we start from the top. But as I said before, at the end of wall 1, wall 3, and wall 7, you will do a 8 count tag. Okay, so it's a 16 count tag. So you go forward, you will do a heel grind. So you start with the right foot. So you put your heel forward, then you do the heel grind, and you go sideways with the left. And then you rock back 3, 4. You do the same steps, the heel grind. So 5, 6, 7, 8. And then you do a lock step. 1, 2, 3. You hold that 4. And then you will do a half right turn pivot. So you go forward, recover on the right foot. You go forward with the left, and you hold at 8. So if we do only the last section, we'll do the heel grinds and the last section, the lock step and the half right pivot. Okay, so 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, hold. 5, 6, 7, hold. And then you start wall 2. 1, 2, and you do the side point. You start from section 1. Okay, so for the ending, you will go to section almost to the end. Okay, like count 43. So you do the section 4. So 1, 2, 3, hold. 5, 6, 7, hold. 1, 2, 3, sweep. 5, 6, 7, twist. 1, 2, 3, and you go forward, and you put your arms each side. But it's a very personal way to end it. Okay,
So I hope you enjoyed learning this dance with me. So take care and stay safe.